Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, ittaqullâhe ve ati'û, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn, kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usra. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Dinimiz belli esaslarnı keçmemek şartınen bizlerden qolaylaştırıcı olmaqnı talap ete. Yoqsa, qıyınlaştırıp insanlarnıñ ayatlarını yaşanmaz alğa tüşürilmesini istemey. Bu munasebetnen alimlerimiz tarafından belgilengen bu qolaylaştırıcı ükümlerden faydalanmaq er keske tavsiye etilgen. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, Qolaylaştırıñız, zorlaştırmañız, müjde beriñiz, añlatıñız, güzel haber beriñiz, amma nefret ettirmeñiz. Birleşiñiz, amma ayrılıqqa tüşmeñiz. Amma, elbette, bir işte qolaylıqnıñ olması içün belli şartlarnıñ ve sebeplerniñ olması kerek. Alimlerimiz belgilengeni kibi, qıyınlıqlarnı qolaylaştırğan sebepler yedi tanedir. Birincisi, yolculıq. Meselâ, yolcu kimse dört rekâtlı namazlarnı eki rekât olaraq qısqartıp qıla. Orazalı kimse yolcu olsa, o kün oraza tutmay bile, amma başqa künlerde qazasını tutar. Ekinci mesele, hastalıq. Meselâ, hasta kimse ğusül abdestini alacağında, sağlığına zarar kelecek olsa, teyemmüm alması yeterlidir. Ya da hastalıq sebebinden töşeginden turalmağan kimse yatıp namaznı qıla bile. Üçüncisi, zorlav meselesi. Meselâ, bir kimse dininden çıqması içün zorlansa, ölüm telükesi içinde olsa, yüreginde musulman qalmaq şartınen tilinen dinden çıqqanını aytması ruhset bar. Dördüncisi, bilgisizlik. Dinimizde bir adam, meselâ, evini veya bostanını, bağçasını satmağa istegende, evelâ qomşusına haber etmesi kerek. Çünki bu aq evvelâ qomşunıñ aqqıdır. Buña şuf'a haqqı denilir. Eger de qomşu bostanını satılğandan habersiz olsa, Haberi olğan soñ bu aqqını qullana bile, atta kerek olsa bunı mahkemege de muracaat ete bilir. Beşincisi, ağır vaziyet. Meselâ, ticaret içün, alış-veriş içün uzaq yerge ketken bir qaç kimseden biri yolda vefat etse, Yaqınlarınen de laf etmege, yani bağlanmağa imkân olmasa, yolculıqta beraber olğan kimseler vaziyetniñ qıyınlığından onıñ da mallarını satarlar ve qaytqan soñ aqçasını qorantasına verirler. Altıncı madde, altıncı husus, umumiy belva, yani qorçalanması qıyın olğan ve er kesni ve er keske tesir etken allar, belâ ve müsibetler. Meselâ, evlerimizde er vaqıt yaşağan mışıq ve sıçanlardan qorçalanmaq qıyın olğanı içün, Pislikleri mekruh olmaqnen beraber, Umumiy belva sayılır, sebebinden, bu husus sebebinden temiz sayılır. Yedincisi ve soñ hususımız, naqıs, yani bir sıqıntı ve qıyın vaziyetten dolayı asıl usulnıñ tersine bir şey yapmaqtır. Bazı sebeplerden dolayı usul asıl olğan şeylerinden şeylerge ters olğan bir şeyni yapmaq. Meselâ, bir mal alğanımızda, asıl usulğa köre, başta mal, soñra da aqça berilmesi kerek. Amma qıyın allarda, adamnıñ aqçağa ihtiyacı olğanda, alimlerge köre, başta aqçanı alıp, soñra malnı ketirmek mümkündir. Böyle bir satışqa fıqıhta selem ya da selef aqqı usulı, bu, selef satışı deyler. İşte, añlaşılğanı kibi, dinimiz, İslâm, qolaylıq dinidir. Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm böyle buyurğan edi, Din, qolaylıqtır. Kim onı qıyınlaştırmağa tırışsa, yeñilir. Bunıñ içün orta yolnı tutuñız ve dinni, yani qoyulğan qaidelerni eñ güzel şekilde uyğulanıñız, uyğulañız, dey Peyğamberimiz. Hutbemniñ başında oquğanım ayetnen bitirem, Alla Taalâ Baqara suresiniñ 185-nci ayetinde buyura ki, Alla sizler içün qıyınlıqnı degil, qolaylıqnı tiley. Öyleyse Rabbim cümlemizni qıyınlaştırıcı degil, qolaylaştırıcı qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilin vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Uthmane ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâ ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Alla Taalâ buyurmaqta ki, Şübhesiz ki, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.